Lero pa 6 May 2024 ndirakwisa kwambiri ngati ine presidenti wa anthu osauka muno Malawi, ngati sindilankhulapo nkhani zimene zikumveka kuti boma la Malawi patapita sopano mezi 12 likufuna sopano lithese mulandu wa Vice President Dr. Saulos Chilima. Muno Malawi anthu andale sopano ayamba kulitenga zikoli ngati lawo, komanso kuwatenga amalawi ngati zisiru, business as usual, kulitenga zikoli ngati ndi dimba lawo lokuti azipangirapo ndalama, komanso kumathana ndi anthu ena amene akuona ngati ndi maopponent awo, amene angawaphumise nyumwa lawo kapena angawaphumise mpunga wawo. Mawu onena kuti mbiri, ine ngati Boni Kalindo the DC, mawu onenedwa kuti mbiri ndi mawu abwino kwambiri, makamaka ikakhala kuti mbiri ya munthuyo ndi yabwino, chifukwa izi munthu umakhala nazo moyo wako wonse. Pamene anthu akukamba za iwe, pamene anthu akutchula zina lako, kodi mbiri yako iweyo ndi yotani? Ikakhala kuti mbiri yako ndi yabwino, anthu amasangalala nawe, anthu amakulemba mu history pakana ana kumakaphunzira zabwino zimene iwe unapanga pa ziko lapansi. Koma mbiri, mawu okuti mbiri, akakhala kuti mbiriyo ndi yoyipa kwambiri, anthu amakhala nawe okuda kukhosi, ndipo paliponse pamene angakuone anthu amakuda, ngakhale kuti iweyo sunacheze nawo. Koma ngati mbiri yako munthu ndi yoyipa kwambiri, umatchuka ndi zoyipa, kuti mwina iwe ndi wokuba, okupha anthu, munthu wowankhanza. Mbiri ngati zimenezi anthu ambiri pa ziko lapansi samakhala nawe kapena samakuona ndi diso labwino. Umakhonza kumayenda pa nsewu koma anthu ndikumakutukwana chifukwa cha mbiri imene iweyo udapanga pamene uli moyo. Papita miyezi yochuluka kuchokera pa 21 Juni 2022 pamene president wa dziko lino Lazarus Chakwera anapita pa TV, komanso osakhala TV imodzi koma ma TV osiyanasiyana, pamene anakalengeza ndandanda wa anthu amene apezeka kuti ndi akatangale muziko muno. Pa ndandanda umene wa anthu, mmodzi mwa iwo anali Dr. Saulos Chilima, amene pa nthawi imeneyo adamulanda mphamvu chifukwa cha nkhani zakatangale. Idali nkhani imene idabweresa mafunso osiyanasiyana komanso ma reaction osiyanasiyana kuchokera kwa Amalawi. Amalawi ambiri amene atopa ndi mchitidwe wa ndale wakatangale anali osangalala kwambiri mayina a anthu amene watalengezedwa, chifukwa ziko lino sopano lafika ziko la uchisiru limene andale angoba ndalama mmene angabere, ndipo kwa iwo alibe nazo ntchito. Ndipo mayina amene watatuluka, anthu ambiri ankaona kuti chimene chindi chiyambi sopano chokuti ziko la Malawi lithane ndi mchitidwe wa uchisiru, mchitidwe wokuba, mchitidwe umene ukupangisa ziko lino kuti mankhwala azisowa muzipatala, ana aziphunzirabe mitengo, misewu yathu ikhale yoopsabe muziko muno, china chilichonse chikhale chonena kuti ndi cha andale, ndipo anthu azikhalira kupempha kwa iwo. Koma zinali zodabwisa kuti mkatikati momulanda president, vice president amene mphamvu, zinali zodabwisa kuti president yemwe uja Chakwera uja adayamba pang'ono ndi pang'ono kumakhululukira anthu amene anali okuti ooneka kuti ndi azibale yake, komanso amene ali ooneka kuti akuwadziwa bwino. Milandu yawo idayamba kumakhululukidwa. Ena amene anaba ndikukapasidwa magalimoto, ena amene anaba ndikumakhala kuti
milandu yawo ili ndi ndalama zoopsa. President uja anayamba kumawakhululukira pang'ono komabe mulandu uwu wa vice president unali ukupitirirabe ku khoti. Inali nthawi imene vice president watukwanidwa koopsa, ndipo mmodzi mwa anthu amene wamutukwana Chilimayo anamutukwanapo kumunyoza ndiye nali ine president wa amphawi, chifukwa ine nde sinimanyengerera china chilichonse, sinimaona kuti uyu anali ndani, uyu ndi ndani, uyu ndi ndani, uyu ndi ndani. Ine ndimangonena kungokhazula kuwayimirira Amalawi, chifukwa nkhani za chilungamo zimafunikira kwambiri, ndipo chilungamo timayenera tizichinena ndipo chiziyenda ngati madzi. Inali nyengo yovuta kwambiri ku mtundu wa Chilimawo, chifukwa ngakhale akazi awo akamayenda amatukwanidwa, azibale awo akamayenda amatukwanidwa, ndipo nthawi zina akati akafika ku khoti a MCP motumidwa ndi mapresidenti yawo kapena akuluakulu awo amatumiza anthu kupita ku khoti kuja ndikumakayimba nyimbo yonena kuti wabaweka usalire, wabaweka usalire, chifukwa nkhani zokhuzana ndi kuba kuno ku Malawi makamaka akuluakuluwa amakhala kuti akutetezana. Idali nkhani yoyamba kuno ku Malawi kumuona munthu wamkulu akumangidwa nkhani za corruption, ndipo Amalawi tinali ndi chidwi kwambiri kuti tiziwe tione kuti kodi mulandu umenewu utha bwanji, chifukwa umakhuza munthu wamkulu kwambiri, second in authority amene ali vice president wa dziko, ndipo anthu anali akuudikirira mulandu umenewu mpaka lero ndi chidwi kuti aziwe chilungamo. Koma tidaona mkatikati mwa milandu imeneyi kunena kuti maumboni anayamba kumakhala ngati sakubwera, ndipo ife amene timalankhulirapo timalankhula ndikumawuza Amalawi chilungamo, kunena kuti mulandu umene ukuonekera zikuoneka kuti pali china chake chachikulu chimene chizachitike kumsogoloko. Ine ngati prophet ndakhala ndikumanena kunena kuti mmene ukuonekera mulandu umenewu ndi pusipusi, anthu tikupusisana. Ngati asakupusisana Chilima ndi Chakwera, ndiye kuti Chakwerayo akufuna aziyanamiza Amalawi, chifukwa zinkaonekera kuti pali something fishy mmene umayendera mulandu umenewu. Kuzafika ndi 2 point yonena kuti maumboni amene amayitanisa maloya a Chilima ayamba somano kumachita drug, pakana kuzafika point yonena kuti last week ndi pamene ankalengeza kunena kuti timu ya Chilimayo singakhale ndi mapepala amene akuafunawo, mulandu uzipitirirabe, azakakhala kuti umboniwo ukufunika, zimene zinali zodabwisa azayitanisa umboniwo kapena azapita kuti akaone. Ndi pamenetu panakhota tugalu mchira, ndi pamenetu Amalawi anayamba kumaona kuti pena pake china chake sichili bwino, chifukwa munthu amene ankaoneka kapena akuoneka kapena akumveka kuti zinthu zizikumukhuza iyeyo sakubwera ku khotiko, ndipo izi zinali zoziwikiratu. Ndi chifukwa chake ngakhale iyeyo, ngakhale vice president yo nthawi imene anapangisa press conference pa nkhani imeneyi adanenaso kunena kuti nthawi yakwana yonena kuti nayenso president mphamvu zake zina zimenenso iyeyo adalonjeza pa kampeni kuti zichepesedwe anali mwina ataziwa. Koma izi kwa lero lino ineyo ndikufuna ndinene mopanda mantha kunena kuti mulandu wa vice president umenewu si bwino kuti uthesedwe, ndipo ine ndikanakhala kuti ndine Chilima kapena ndine lawyer wa vice president yo andikanamuchita advise kunena kuti akane kuti mulandu umenewu usathe, chifukwa iyi ipereka ngati chizolowezi kwa anthu ena amene amapanga ndale zothana, kwa anthu ena amene samafuna kuonekera, chifukwa mulandu umenewu ukatha zikomera inde Achilima, koma munjira ina ziyapweteka Achilimawo, chifukwa mbiri ya Chilima inawonongeka kwambiri. Mbiri ya Chilima izakhalabe mu history kuti iyeyo ndi wokuba.
ngati angalolere kunena kuti mulandu umene uthesedwe. Ine ndikanakhala kuti ndinali Chilima, unfortunately ndine Boni Kalindo, ine ndikanakhala kuti ndinali Chilima ndikanakana chifukwa chachiziwikire mulandu umene uzapita mu history ya dziko pakana ine kufa kwanga kunena kuti ndine wokuba. Ndikanakhala ine ndikananena kuti palibe zokuti mulandu umene uime, mulandu umene ukuyenera upitirire, chilungamo chiziwike, aziwike kuti kodi amene anapanga madiru amene ndi ndani, ndi vice president, ndi nduna, kapena ndi president weni. Chifukwa izizi zithandizira kwambiri kuti zisuke rekodi, chifukwa ngakhale panopa mutakhululukirana, inde mukhululukirana, koma Amalawi tizipita ngakhale kumasankho kumanena kuti mkulu amene ndi wokuba anangokhululukidwa koma ndi munthu wokuba kwambiri. Choncho inu Achilima mukanakhala kuti ndinu dolo mene timakuziwirani, mukanauza maloya anu mulandu umene upitirire. Komanso ziwani ichi imene ikhoza kukhala filimu yokuti mumusukire wina wache mbale yache izioneka mbale yosuka pomwe wokuba ali iye. Komanso ziwani ichi inuyo mukapanga mistake yololera kunena kuti mulandu umene uthe, ndikufuna ndikusimikizireni mulandu sumatha. Ndipo mu history ulimobe amanena akuluakulu kunena kuti mulandu sumaula, kusonyeza kuti kusogoloko kuti azabwera munthu wina akhozanso kuzauyambisa mulandu umenewu. Posachedwa pompano amayi Joyce Banda angoyamba misonkhano yawo ya chipani chawo. Mwaona zimene zachitika ndi chani? Aboma ayambano kubweresa milandu ya Kashigeti ija anaishiya ija ku court. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti APP ayambano misonkhano yokhala ngati akuzuzula boma. Posachedwa pompano Timothy Ntambo atachosedwa ku minister wayambano misonkhano, ndipo anali nawo pa msonkhano wa Afodi. Chimene chachitika ndi chani? Akunena kuti Timothy Ntambo akufuna ampezere milandu ya mademo pakana ammange. Iniyonso muziwe kunena kuti mukalolera kuti milandu imene ithe osafuna kuti process ya khoti iyende, chilungamo chioneke ngati mazi, zina lanu likhalera kilini, muziwe kunena kuti wani mulakwira mtundu wa Malawi, komanso mukhala nawo gulu la anthu oonesa kunena kuti mmakondwera ndi nkhani za corruption, mmakondwera anthu akamaba muziko muno. Koma onesesani kuti ndinu dolo, ndinu munthu wopita ku sukulu, kukhala pamene pokukhala vice president zikusonyeza kuti you are a capable person, si munthu wamba iyayi. Tetezani integrity yanu, muteteze zina lanu, muauze amaloya anu mukane, chifukwa wina ake asaoneke dolo pomwe iye okubali iyeyo ndi akaoneke dolo chifukwa chokuti pamwamba pa zina line. Vice president aziko linotu mwakumana nazo tu kufika mwinaso nthawi yokuti khala mupange jimu mmalephera, anthuso ndikumakambirana mma social media kuti kodi munthu ichi chikuchitika ndi chani, akusintha thupi lachetu silinali limeneli kapena akudwala. Chifukwa munthu ukamanamiziridwa zinthu umaondatu, munaondatu bwanatu. Ndiye mukufuna mukalolere zonse zija mmatukwanidwa ku khoti zija, zonse zimene mmakambidwa mmasamba osiyana-siyana anchezo, zonse pamene ziko lapasi limakambirana kuti ndiwe munthu wokuba, vice president wokuba amene waba ndalama ndi sata, mukalolere kuti zikakhululukidwe. Osalola zimene zokuti akakhululukireni lero mulandu akauthesi. Imeneyo ndi mbiri imeneyo muti muyisankhe. Zili ndi inu mulolere, muyivinikire mbiri yanu yonyasayi, anthu azayikambebe moyo wanu wonse kapena chilungamo chioneke. Lero zisaoneke zophweka lero pamene zinthu zayamba kuvuta kunena kuti zimene zizi zikukhuza munthu wina wache wamkulu, nderero akavindikire akanamya kuti aye nkhani ya security yachani. Mmene amayamba milandu yosamaziwa kuti kunja kuno kuli security, ndipo security yake iyo kuti ziko la charity lopangira lati za security. Kunoko angabwere kuzapangako nkhondo ni ndani, kuli chani kunoko kupatula kuba komweko. Ndi akaneme kuti ati kufuna tithese mulandu wa Chilima chifukwa cha nkhani za security za uchisiru basi.
kufuna kupusisa Malawi, kupusisa ndani. Palibe zimenezozo kukhala ineyo kuti ndine Chilima mulandu umene undikana ndinena kuti mulandu umene upitirire pakana chilungamo chiziwike ti Malawi amuziwe okuba weni osakhala za uchisiri zomanamizira kuti ati za security yachani. Anthu ena onse aja akhululukidwa ndipo Amalawi mudziwe kunena kuti ichi ndi chiyambi chakukhululukirana anthu andale kutereko onse amene ali pa ndandanda umene uja onse apita pchitifu palibe ati amangidwe. Akanakhala kuti ndi anthu osauka ndi amene akanamangidwa ndipo milandu yawo ikanathamanga kwambiri mmene iti iziyo zifika 2 weeks anthu onsewo ali mu ndende. Lero akufuna aboma azinamizira ACB kunena kuti ACB inathamanga kumanga Chilima opanda umboni. Ndiye uchisiriwo mukamva uchisiru ndiye ndi umenewo. Bon Calendar, the DC, mwana woopsa kwambiri.